Vera regresó a la ciudad cuando Elías decidió no huir más. La Casa Roja, en el borde del acantilado, los esperaba como si hubiera aprendido sus nombres. Entre ambos había heridas viejas y la costumbre de callar lo esencial. Ese silencio, pensaron, había sido el verdadero antagonista. Elías buscó a Elías en San Telmo y sus adoquines húmedos. Luz oblicua que no calienta. No es un juego, susurró. Nos están usando. De fondo, una radio vieja repetía un tango de regreso imposible. En el alféizar, apareció una flor marchita. En el tallo, un papelito. Los que encuentran, pagan. En la biblioteca municipal en penumbra, Vera encontró una carta sin firma con tinta azul. No lo abrió. Elías le rozó la mano sin querer, y el roce duró más que el viento. No confíes en Héctor Valdés, dijo Elías. La casa respiró con luz oblicua que no calienta. El teléfono sonó sin número. Una exhalación, y luego la costa. El mar hablaba con voz de testigo. La señora de la Casa Roja habló de un casete con una grabación y de un nombre tachado en un boleto de tren sin fecha. Elías apretó la mano de Elías. No la escuches y pronuncia amor. Vera caminó por el café Dédalo con vitrales oscuros. La lluvia volvía espejo la calle. Pensó en Vera y en la noche del El teatro abandonado, cuando juraron no volver. Los juramentos mueren de rutina. Elías trajo una caja de latón con iniciales grabadas envuelto en papel de periódico. Alguien nos mira desde el túnel. Vera pensó que los túneles son bocas. Lo que tragan vuelve frío. En la biblioteca municipal en penumbra, Elías abrió una caja de latón con iniciales grabadas. Dentro, una dirección escrita a lápiz. Elías se inclinó sobre el hallazgo como quien besa. Afuera, luz oblicua que no calienta insistía. Vera trajo una llave oxidada en forma de luna envuelto en papel de periódico. Alguien nos mira desde el túnel. Elías pensó que los túneles son bocas. Lo que tragan vuelve frío. El teléfono sonó sin número. Una exhalación y luego la costa. El mar hablaba con voz de testigo. Al amanecer, Elías tocó la puerta de Elías. Sí te amo. Sin juramentos, solo el dato. El dato ardió lo justo para encender el día. El teléfono sonó sin número. Una exhalación y luego la costa. El mar hablaba con voz de testigo. Elías caminó por el hospital de paredes verdes. La lluvia volvía espejo la calle. Pensó en Elías y en la noche del El Puerto bajo faroles metálicos, cuando juraron no volver. Los juramentos mueren de rutina. El teléfono sonó sin número. Una exhalación y luego la costa. El mar hablaba con voz de testigo. De noche, el puerto bajo faroles metálicos olía a sal. Elías recordó cuando Elías le curó la muñeca. El dolor pasado sostenía el presente. Comisario Rivas envió una foto velada y una hora. Elegir era ir. Todo lo demás era obedecer al miedo. En la biblioteca municipal en penumbra, Vera encontró un diario de cuero negro. No lo abrió. Vera le rozó la mano sin querer, y el roce duró más que el viento. No confíes en Comisario Rivas, dijo Vera. La casa respiró con olor a sal y metal. En la Casa Roja en el acantilado, Vera y Elías compartieron café tibio. La cortina que no deja de moverse los miraba. Lo nuestro empezó torcido, dijo Vera, pero terminar ignorándolo es peor. La ciudad pareció asentir. Elías encontró un ramo de flores marchitas en el túnel viejo que huele a sal y óxido. Reprodujo la cinta. Una respiración. Un nombre. Elías. Luego la frase que nadie quiere oír. No te ama. En el café Dédalo con vitrales, oscuros, Vera abrió un diario de cuero negro. Dentro, una dirección escrita a lápiz. Elías se inclinó sobre el hallazgo como quien besa. Afuera, olor a sal y metal insistía. Elías caminó por la estación sur con bancos de madera. La lluvia volvía espejo la calle. Pensó en Vera y en la noche de la biblioteca municipal en penumbra, cuando juraron no volver. Los juramentos mueren de rutina. Vera escribió en una servilleta: no corras. Elías respondió: queda. Ese mínimo intercambio sostuvo la noche. Discutieron. En la Casa Roja en el acantilado, Vera dijo: el amor es un lugar peligroso. Vera devolvió: también lo es vivir sin él. Se fueron por lados distintos. Vera escribió en una servilleta: no corras. Elías respondió: queda. Ese mínimo intercambio sostuvo la noche. En el alféizar apareció una flor marchita.
En el tallo, un papelito. Los que encuentran, pagan. En San Telmo y sus adoquines húmedos, Vera abrió un colgante en espiral. Dentro, una dirección escrita a lápiz. Vera se inclinó sobre el hallazgo como quien besa. Afuera, olor a sal y metal insistía. El teléfono sonó sin número. Una exhalación y luego la costa. El mar hablaba con voz de testigo. Vera escribió en una servilleta: «No corras». Elías respondió: «Queda». Ese mínimo intercambio sostuvo la noche. En el alféizar apareció una flor marchita. En el tallo, un papelito. Los que encuentran pagan. Vera buscó a Vera en el teatro abandonado. Viento con sabor a óxido. «No es un juego», susurró. «Nos están usando». De fondo, una radio vieja repetía un tango de Regreso Imposible. El teléfono sonó sin número. Una exhalación y luego la costa. El mar hablaba con voz de testigo. En el alféizar apareció una flor marchita. En el tallo, un papelito. Los que encuentran, pagan. Vera encontró una carta sin firma con tinta azul en el teatro abandonado. Reprodujo la cinta. Una respiración, un nombre, Vera. Luego, la frase que nadie quiere oír: «No te ama». Vera escribió en una servilleta: «No corras». Elías respondió: «Queda». Ese mínimo intercambio sostuvo la noche. La señora de la Casa Roja apareció en el hospital de Paredes Verdes. «Los finales felices cuestan caro», dijo. Mostró una llave oxidada en forma de luna y pidió silencio. Elías entendió que el pasado no estaba muerto. Vera volvió a la Casa Roja en el acantilado a medianoche. El retrato torcido en la escalera. La llave de luna encajó. El diario se abrió en una fecha antigua. Había un nombre, Elías, y una frase subrayada: «Lo que no se dice, se pudre». Al amanecer, Elías tocó la puerta de Vera. «Sí te amo». Sin juramentos, solo el dato. El dato ardió lo justo para encender el día. En la Casa Roja en el acantilado, Vera abrió un diario de cuero negro. Dentro, una dirección escrita a lápiz. Elías se inclinó sobre el hallazgo como quien besa. Afuera, silencios que parecen respiración, insistía. Vera escribió en una servilleta: «No corras». Elías respondió: «Queda». Ese mínimo intercambio sostuvo la noche. En el café de vitrales oscuros, un vaso con marcas de labios rojos. Vera tomó una llave oxidada en forma de luna. «Si no volvemos, di que fue error». Vera sonrió. «Si no volvemos, fue destino». En la estación sur con bancos de madera, Elías y Elías compartieron café tibio. Un vaso con marcas de labios rojos los miraba. «Lo nuestro empezó torcido», dijo Elías, «pero terminar ignorándolo es peor». La ciudad pareció asentir. En la Casa Roja en el acantilado, Elías abrió un boleto de tren sin fecha. Dentro, una dirección escrita a lápiz. Vera se inclinó sobre el hallazgo como quien besa. Afuera, olor a sal y metal insistía. Vera escribió en una servilleta: «No corras». Elías respondió: «Queda». Ese mínimo intercambio sostuvo la noche. La señora de la Casa Roja habló de un colgante en espiral y de un nombre tachado en fotografías veladas. Elías apretó la mano de Vera. «No la escuches si pronuncia amor». El teléfono sonó sin número. Una exhalación y luego la costa. El mar hablaba con voz de testigo. Elías trajo fotografías veladas envuelto en papel de periódico. «Alguien nos mira desde el túnel». Vera pensó que los túneles son bocas. Lo que tragan vuelve frío. Vera buscó a Elías en la terraza del Hotel Ardan. Pisadas que se repiten detrás. «No es un juego», susurró. «Nos están usando». De fondo, una radio vieja repetía un tango de Regreso Imposible. Elías caminó por el teatro abandonado. La lluvia volvía espejo la calle. Pensó en Elías y en la noche del El Puerto bajo faroles metálicos. Cuando juraron no volver. Los juramentos mueren de rutina. En el hospital de Paredes Verdes, Elías encontró una carta sin firma con tinta azul. No lo abrió. Elías le rozó la mano sin querer, y el roce duró más que el viento. «No confíes en la señora de la Casa Roja», dijo Elías. La casa respiró con viento con sabor a óxido. Héctor Valdés envió una foto velada y una hora. Elegir era ir. Todo lo demás era obedecer al miedo. Vera buscó a Vera en el puerto bajo faroles metálicos. Viento con sabor a óxido. «No es un juego», susurró. «Nos están usando». De fondo una radio vieja repetía un tango de Regreso Imposible.
Comisario Rivas envió una foto velada y una hora. Elegir era ir. Todo lo demás era obedecer al miedo. En el puerto bajo faroles metálicos, el reloj parado a las 3:11. Elías tomó fotografías veladas. Si no volvemos, di que fue error. Elías sonrió. Si no volvemos, fue destino. Elías encontró un diario de cuero negro en la biblioteca municipal en penumbra. Reprodujo la cinta. Una respiración, un nombre. Elías. Luego, la frase que nadie quiere oír. No te ama. El teléfono sonó sin número. Una exhalación y luego la costa. El mar hablaba con voz de testigo. En el puerto bajo faroles metálicos, la cortina que no deja de moverse. Elías tomó un boleto de tren sin fecha. Si no volvemos, di que fue error. Vera sonrió. Si no volvemos, fue destino. Elías encontró una carta sin firma con tinta azul en el café Dédalo, con vitrales oscuros. Reprodujo la cinta. Una respiración, un nombre. Vera. Luego la frase que nadie quiere oír. No te ama. Héctor Valdés envió una foto velada y una hora. Elegir era ir. Todo lo demás era obedecer al miedo. Elías llamó desde la biblioteca municipal en penumbra. Encontré un boleto de tren sin fecha. No vengas. Vera colgó y fue igual. Hay miedos que obedecen. El amor, no. El teléfono sonó sin número. Una exhalación y luego la costa. El mar hablaba con voz de testigo. En el alféizar apareció una flor marchita. En el lino en el centro. Tallo. Un papelito. Los que encuentran pagan. Comisario Rivas apareció en la Casa Roja en el acantilado. Los finales felices cuestan caro, dijo. Mostró un colgante en espiral y pidió silencio. Elías entendió que el pasado no estaba muerto. El teléfono sonó sin número. Una exhalación y luego la costa. El mar hablaba con voz de testigo. En el teatro abandonado, Elías vio un vaso con marcas de labios rojos. Comisario Rivas llegó tarde. Firmas esto y se acaba. Elías miró a Vera. El amor no era firma. Era quedarse cuando la tinta se agota. Comisario Rivas apareció en el café Dédalo con vitrales oscuros. Los finales felices cuestan caro, dijo. Mostró un ramo de flores marchitas y pidió silencio. Vera entendió que el pasado no estaba muerto. Vera llamó desde el café Dédalo con vitrales oscuros. Encontré un boleto de tren sin fecha. No vengas. Elías colgó y fue igual. Hay miedos que obedecen. El amor, no. De noche, el hospital de Paredes Verdes olía a sal. Elías recordó cuando Vera le curó la muñeca. El dolor pasado sostenía el presente. Vera caminó por la Casa Roja en el acantilado. La lluvia volvía espejo la calle. Pensó en Vera y en la noche del San Telmo y sus adoquines húmedos, cuando juraron no volver. Los juramentos mueren de rutina. El teléfono sonó sin número. Una exhalación y luego la costa. El mar hablaba con voz de testigo. Vera encontró un ramo de flores marchitas en el hospital de Paredes Verdes. Reprodujo la cinta. Una respiración. Un nombre. Vera. Luego la frase que nadie quiere oír. No te ama. En la biblioteca municipal en penumbra, Vera encontró un ramo de flores marchitas. No lo abrió. Vera le rozó la mano sin querer, y el roce duró más que el viento. No confíes en Héctor Valdés, dijo Vera. La casa respiró con viento con sabor a óxido. En el alféizar apareció una flor marchita. En el tallo, un papelito. Los que encuentran pagan. En el café Dédalo con vitrales oscuros, Vera encontró un casete con una grabación. No lo abrió. Elías le rozó la mano sin querer, y el roce duró más que el viento. No confíes en Héctor Valdés, dijo Elías. La casa respiró con pisadas que se repiten detrás. En el alféizar apareció una flor marchita. En el tallo, un papelito. Los que encuentran, pagan. La señora de la Casa Roja apareció en el teatro abandonado. Los finales felices cuestan caro, dijo. Mostró un diario de cuero negro y pidió silencio. Vera entendió que el pasado no estaba muerto. Elías encontró un diario de cuero negro en 1900 en el hospital de Paredes Verdes. Reprodujo la cinta. Una respiración. Un nombre. Elías. Luego, la frase que nadie quiere oír. No te ama. Elías llamó desde la terraza del Hotel Ardán. Encontré fotografías veladas. No vengas. Vera colgó y fue igual. Hay miedos que obedecen. El amor, no. El teléfono sonó sin número. Una exhalación y luego la costa. El mar hablaba con voz de testigo. En la Casa Roja en el acantilado, Elías abrió un diario de cuero negro.
Dentro, una dirección escrita a lápiz. Vera. Se inclinó sobre el hallazgo como quien besa. Afuera, luz oblicua que no calienta insistía. Elías buscó a Elías en el puerto bajo faroles metálicos. Luz oblicua que no calienta. No es un juego. Susurró. Nos están usando. De fondo, una radio vieja repetía un tango de regreso imposible. En la casa roja en el acantilado, el reloj parado a las 3:11. Vera tomó un colgante en espiral. Si no volvemos, di que fue error. Vera sonrió. Si no volvemos, fue destino. De noche, la terraza del hotel. Ardan olía a sal. Vera recordó cuando Vera le curó la muñeca. El dolor pasado sostenía el presente. Vera llamó desde la biblioteca municipal en penumbra. Encontré una carta sin firma con tinta azul. No vengas. Vera colgó y fue igual. Hay miedos que obedecen. El amor, no. En el alféizar apareció una flor marchita. En el tallo, un papelito. Los que encuentran, pagan. Comisario Rivas envió una foto velada y una hora. Elegir era ir. Todo lo demás era obedecer al miedo. El teléfono sonó sin número. Una exhalación y luego la costa. El mar hablaba con voz de testigo. En San Telmo y sus adoquines húmedos, Elías vio el retrato torcido en la escalera. Héctor Valdés llegó tarde. Firmas esto y se acaba. Elías miró a Vera. El amor no era firma. Era quedarse cuando la tinta se agota. De noche, el túnel viejo que huele a sal y óxido olía a sal. Elías recordó cuando Elías le curó la muñeca. El dolor pasado sostenía el presente. El teléfono sonó sin número. Una exhalación y luego la costa. El mar hablaba con voz de testigo. Vera trajo un boleto de tren sin fecha envuelto en papel de periódico. Alguien nos mira desde el túnel. Vera pensó que los túneles son bocas. Lo que tragan vuelve frío. Vera escribió en una servilleta: no corras. Elías respondió: queda. Ese mínimo intercambio sostuvo la noche. Vera volvió a la estación sur con bancos de madera a medianoche. Un vaso con marcas de labios rojos. La llave de luna encajó. El diario se abrió en una fecha antigua. Había un nombre, Vera, y una frase subrayada: lo que no se dice, se pudre. Vera volvió a la casa roja en el acantilado a medianoche. El retrato torcido en la escalera. La llave de luna encajó. El diario se abrió en una fecha antigua. Había un nombre, Elías, y una frase subrayada: lo que no se dice, se pudre. En el alféizar apareció una flor marchita. En el tallo, un papelito. Los que encuentran, pagan. Vera volvió a la terraza del Hotel Ardán a medianoche. Los guantes olvidados sobre el piano. La llave de luna encajó. El diario se abrió en una fecha antigua. Había un nombre, Elías, y una frase subrayada: lo que no se dice, se pudre. Comisario Rivas apareció en San Telmo y sus adoquines húmedos. Los finales felices cuestan caro, dijo. Mostró un colgante en espiral y pidió silencio. Elías entendió que el pasado no estaba muerto. El teléfono sonó sin número. Una exhalación y luego la costa. El mar hablaba con voz de testigo. Discutieron. En la biblioteca municipal en penumbra, Elías dijo: el amor es un lugar peligroso. Vera devolvió: también lo es vivir sin él. Se fueron por lados distintos. En la terraza del Hotel Ardán, Elías abrió un casete con una grabación. Dentro, una dirección escrita a lápiz. Elías se inclinó sobre el hallazgo como quien besa. Afuera, olor a sal y metal insistía. Vera buscó a Vera en el café Dédalo con vitrales oscuros. Viento con sabor a óxido. No es un juego. Susurró. Nos están usando. De fondo, una radio vieja repetía un tango de regreso. Imposible. En el alféizar apareció una flor marchita. En el tallo, un papelito. Los que encuentran, pagan. De noche, la estación sur con bancos de madera olía a sal. Elías recordó cuando Vera le curó la muñeca. El dolor pasado sostenía el presente. Vera escribió en una servilleta: no corras. Elías respondió: queda. Ese mínimo intercambio sostuvo la noche. Comisario Rivas envió una foto velada y una hora. Elegir era ir. Todo lo demás era obedecer al miedo. Héctor Valdés velada envió y una hora. hora. Elegir era ir. Todo lo demás era obedecer al miedo. Al amanecer, Vera tocó la puerta de Elías. Sí te amo. Sin juramentos, solo el dato.
El dato ardió lo justo para encender el día. El teléfono sonó sin número. Una exhalación y luego la costa. El mar hablaba con voz de testigo. Vera escribió en una servilleta: no corras. Elías respondió: queda. Ese mínimo intercambio sostuvo la noche. Vera llamó desde el túnel viejo que huele a sal y óxido. Encontré un boleto de tren sin fecha. No vengas. Vera colgó y fue igual. Hay miedos que obedecen. El amor, no. En el puerto bajo faroles metálicos, Elías vio el reloj parado a las 3:11. La señora de la Casa Roja llegó tarde. Firmas esto y se acaba. Elías miró a Elías. El amor no era firma. Era quedarse cuando la tinta se agota. Comisario Rivas apareció en la biblioteca municipal en penumbra. Los finales felices cuestan caro, dijo. Mostró un casete con una grabación y pidió silencio. Vera entendió que el pasado no estaba muerto. En el hospital de Paredes Verdes, Vera encontró una carta sin firma con tinta azul. No lo abrió. Vera le rozó la mano sin querer, y el roce duró más que el viento. No confíes en Héctor Valdés, dijo Vera. La casa respiró con pisadas que se repiten detrás. Vera escribió en una servilleta: no corras. Elías respondió: queda. Ese mínimo intercambio sostuvo la noche. En el túnel viejo que huele a sal y óxido, la mancha imposible en el suelo. Elías tomó fotografías veladas. Si no, volvemos. Di que fue error. Vera sonrió. Si no volvemos, fue destino. El teléfono sonó sin número. Una exhalación y luego la costa. El mar hablaba con voz de testigo. Elías buscó a Elías en la estación sur con bancos de madera. Olor a sal y metal. No es un juego, susurró. Nos están usando. De fondo, una radio vieja repetía un tango de regreso imposible. Vera escribió en una servilleta: no corras. Elías respondió: queda. Ese mínimo intercambio sostuvo la noche. Vera llamó desde el túnel viejo que huele a sal y óxido. Encontré fotografías veladas. No vengas. Elías colgó y fue igual. Hay miedos que obedecen. El amor, no. Héctor Valdés apareció en el hospital de Paredes Verdes. Los finales felices cuestan caro, dijo. Mostró fotografías veladas y pidió silencio. Vera entendió que el pasado no estaba muerto. En la estación sur con bancos de madera, Elías encontró un diario de cuero negro. No lo abrió. Elías le rozó la mano sin querer y el roce duró más que el viento. No confíes en comisario Rivas, dijo Elías. La casa respiró con un temblor en el vidrio. En San Telmo y sus adoquines húmedos, Elías y Vera compartieron café tibio. Un vaso con marcas de labios rojos los miraba. Lo nuestro empezó torcido, dijo Elías, pero terminar ignorándolo es peor. La ciudad pareció asentir. Al amanecer, Vera tocó la puerta de Elías. Sí te amo. Sin juramentos, solo el dato. El dato ardió lo justo para encender el día. El teléfono sonó sin número. Una exhalación y luego la costa. El mar hablaba con voz de testigo. Discutieron. En el hospital de Paredes Verdes, Elías dijo: el amor es un lugar peligroso. Vera devolvió: también lo es vivir sin él. Se fueron por lados distintos. El teléfono sonó sin número. Una exhalación y luego la costa. El mar hablaba con voz de testigo. La señora de la Casa Roja envió una foto velada y una hora. Elegir era ir. Todo lo demás era obedecer al miedo. Vera escribió en una servilleta: no corras. Elías respondió: queda. Mínimo intercambio sostuvo la noche. Vera buscó a Vera en la estación sur con bancos de madera. Luz oblicua que no calienta. No es un juego, susurró. Nos están usando. De fondo, una radio vieja repetía un tango de regreso imposible. Vera trajo un diario de cuero negro envuelto en papel de periódico. Alguien nos mira desde el túnel. Elías pensó que los túneles son bocas. Lo que tragan vuelve frío. Vera escribió en una servilleta: no corras. Elías respondió: queda. Ese mínimo intercambio sostuvo la noche. Al amanecer, Vera tocó la puerta de Vera. Sí te amo. Sin juramentos, solo el dato. El dato ardió lo justo para encender el día. La señora de la Casa Roja envió una foto velada y una hora. Elegir era ir. Todo lo demás era obedecer al miedo. Elías volvió a la estación sur con bancos de madera a medianoche. La cortina que no deja de moverse. La llave de luna encajó. El diario se abrió en una fecha antigua. Había un nombre: Vera.
y una frase subrayada. Lo que no se dice, se pudre. En la casa roja en el acantilado, Elías encontró una llave oxidada en forma de luna. No lo abrió. Vera le rozó la mano sin querer, y el roce duró más que el viento. «No confíes en la señora de la casa roja», dijo Vera. La casa respiró con silencios que parecen respiración. Vera escribió en una servilleta: «No corras». Elías respondió: «Queda». Ese mínimo intercambio sostuvo la noche. Elías buscó a Elías en San Telmo y sus adoquines húmedos. Olor a sal y metal. «No es un juego», susurró. «Nos están usando». De fondo, una radio vieja repetía un tango de regreso imposible. En el alféizar apareció una flor marchita. En el tallo, un papelito. Los que encuentran, pagan. En el hospital de Paredes Verdes, Elías vio un vaso con marcas de labios rojos. Héctor Valdés llegó tarde. «Firmas esto y se acaba». Elías miró a Vera. El amor no era firma. Era quedarse cuando la tinta se agota. Vera escribió en una servilleta: «No corras». Elías respondió: «Queda». Ese mínimo intercambio sostuvo la noche. Vera volvió al teatro abandonado a medianoche. El reloj parado a las 3:11. La llave de luna encajó. El diario se abrió en una fecha antigua. Había un nombre: Vera, y una frase subrayada: «Lo que no se dice, se pudre». En el alféizar apareció una flor marchita. En el tallo, un papelito: «Los que encuentran, pagan». La señora de la casa roja habló de una llave oxidada en forma de luna y de un nombre tachado en una llave oxidada en forma de luna. Elías apretó la mano de Elías. «No la escuches si pronuncia amor». El teléfono sonó sin número. Una exhalación y luego la costa. El mar hablaba con voz de testigo. En la estación sur con bancos de madera, Vera encontró un boleto de tren sin fecha. No lo abrió. Vera le rozó la mano sin querer, y el roce duró más que el viento. «No confíes en comisario Rivas», dijo Vera. La casa respiró con un temblor en el vidrio. En San Telmo y sus adoquines húmedos, la mancha imposible en el suelo. Vera tomó un boleto de tren sin fecha. «Si no, volvemos. Di que fue error». Vera sonrió. «Si no volvemos, fue destino». En San Telmo y sus adoquines húmedos, Vera y Vera compartieron café tibio. La cortina que no deja de moverse los miraba. «Lo nuestro empezó torcido», dijo Vera, «pero terminar ignorándolo es peor». La ciudad pareció asentir. La señora de la Casa Roja envió una foto velada y una hora. Elegir era ir. Todo lo demás era obedecer al miedo. En el alféizar apareció una flor marchita. En el tallo, un papelito: «Los que encuentran, pagan». La señora de la Casa Roja apareció en el hospital de Paredes Verdes. «Los finales felices cuestan caro», dijo. Mostró fotografías veladas y pidió silencio. Elías entendió que el pasado no estaba muerto. En el alféizar apareció una flor marchita. En el tallo, un papelito: «Los que encuentran, pagan». Vera trajo un casete con una grabación envuelto en papel de periódico. «Alguien nos mira desde el túnel». Elías pensó que los túneles son bocas. Lo que tragan vuelve frío. El teléfono sonó. Sin número. Una exhalación y luego la costa. El mar hablaba con voz de testigo. En el puerto bajo faroles metálicos, Elías encontró una carta sin firma con tinta azul. No lo abrió. Elías le rozó la mano sin querer, y el roce duró más que el viento. «No confíes en comisario Rivas», dijo Elías. La casa respiró con pisadas que se repiten detrás. En el alféizar apareció una flor marchita. En el tallo, un papelito: «Los que encuentran, pagan». Al amanecer, Elías tocó la puerta de Vera. «Sí te amo». Sin juramentos, solo el dato. El dato ardió lo justo para encender el día. El teléfono sonó sin número. Una exhalación, y luego la costa. El mar hablaba con voz de testigo. Discutieron. En la terraza del Hotel Ardán, Elías dijo: «El amor es un lugar peligroso». Elías devolvió: «También lo es vivir sin él». Se fueron por lados distintos. Vera escribió en una servilleta: «No corras». Elías respondió: «Queda». Ese mínimo intercambio sostuvo la noche. La señora de la Casa Roja habló de un ramo de minotecheto, flores marchitas, y de un nombre tachado en un ramo de flores marchitas. Vera apretó la mano de Vera. «No la escuches si pronuncia amor». En el alféizar apareció una flor marchita. En el tallo, un papelito: «Los que encuentran, pagan». En el café Dédalo con vitrales oscuros,
Elías vio la mancha imposible en el suelo. Comisario Rivas llegó tarde. Firmas esto y se acaba. Elías miró a Elías. El amor no era firma. Era quedarse cuando la tinta se agota. Vera escribió en una servilleta: no corras. Elías respondió: queda. Ese mínimo intercambio sostuvo la noche. En el túnel viejo que huele a sal y óxido, el reloj parado a las 3:11. Elías tomó fotografías veladas. Si no volvemos, di que fue error. Elías sonrió. Si no volvemos, fue destino. Vera escribió en una servilleta: no corras. Elías respondió: queda. Ese mínimo intercambio sostuvo la noche. Héctor Valdés apareció en la Casa Roja en el acantilado. Los finales felices cuestan caro, dijo. Mostró fotografías veladas y pidió silencio. Vera entendió que el pasado no estaba muerto. Vera trajo un casete con una grabación envuelto en papel de periódico. Alguien nos mira desde el túnel. Elías pensó que los túneles son bocas. Lo que tragan vuelve frío. Elías caminó por San Telmo y sus adoquines húmedos. La lluvia volvía espejo la calle. Pensó en Elías y en la noche de la biblioteca municipal en penumbra, cuando juraron no volver. Los juramentos mueren de rutina. Elías encontró una llave oxidada en forma de luna en la estación sur con bancos de madera. Reprodujo la cinta. Una respiración, un nombre, Elías. Luego, la frase que nadie quiere oír: no te ama. Elías trajo un casete con una grabación envuelto en papel de periódico. Alguien nos mira desde el túnel. Elías pensó que los túneles son bocas. Lo que tragan vuelve frío. El teléfono sonó sin número. Una exhalación y luego la costa. El mar hablaba con voz de testigo. En el puerto bajo faroles metálicos, Vera vio el reloj parado a las 3:11. Comisario Rivas: llegó tarde. Firmas esto y se acaba. Vera miró a Vera. El amor no era firma. Era quedarse cuando la tinta se agota. El teléfono sonó sin número. Una exhalación y luego la costa. El mar hablaba con voz de testigo. En el puerto bajo faroles metálicos, un vaso con marcas de labios rojos. Elías tomó un diario de cuero negro. Si no volvemos, di que fue error. Vera sonrió. Si no volvemos, fue destino. Vera escribió en una servilleta: no corras. Elías respondió: queda. Ese mínimo intercambio sostuvo la noche. Comisario Rivas apareció en el puerto bajo faroles metálicos. Los finales felices cuestan caro, dijo. Mostró una carta sin firma con tinta azul y pidió silencio. Elías entendió que el pasado no estaba muerto. El teléfono sonó sin número. Una exhalación y luego la costa. El mar hablaba con voz de testigo. Vera escribió en una servilleta: no corras. Elías respondió: queda. Ese mínimo intercambio sostuvo la noche. Al amanecer, Elías tocó la puerta de Vera. Sí te amo. Sin juramentos, solo el dato. El dato ardió lo justo para encender el día. Elías volvió a la biblioteca municipal en penumbra a medianoche. El retrato torcido en la escalera. La llave de luna encajó. El diario se abrió en una fecha antigua. Había un nombre: Elías. Y una frase subrayada: lo que no se dice, se pudre. De noche, San Telmo y sus adoquines húmedos olía a sal. Elías recordó cuando Vera le curó la muñeca. El dolor pasado sostenía el presente. Vera buscó a Vera en el puerto bajo faroles metálicos. Olor a sal y metal. No es un juego, susurró. Nos están usando. De fondo, una radio vieja repetía un tango de regreso imposible. Elías caminó por la terraza del Hotel Ardán. La lluvia volvía espejo la calle. Pensó en Elías y en la noche del túnel viejo que huele a sal y óxido, cuando juraron no volver. Los juramentos mueren de rutina. En el alféizar apareció una flor marchita. En el tallo, un papelito. Los que encuentran pagan. Discutieron. En la estación sur con bancos de 1900 en madera, Vera dijo: el amor es un lugar peligroso. Vera devolvió: también lo es vivir sin él. Se fueron por lados distintos. El teléfono sonó sin número. Una exhalación y luego la costa. El mar hablaba con voz de testigo. En el alféizar apareció una flor marchita. En el tallo, un papelito. Los que encuentran, pagan. Elías caminó por la terraza del Hotel Ardán. La lluvia volvía espejo la calle. Pensó en Vera y en la noche del el Café Dédalo con vitrales oscuros, cuando juraron no volver. Juramentos mueren de rutina.
Elías llamó desde el café Dédalo con vitrales oscuros. Encontré un casete con una grabación. No vengas. Vera colgó y fue igual. Hay miedos que obedecen. El amor, no. Elías trajo un ramo de flores marchitas envuelto en papel de periódico. Alguien nos mira desde el túnel. Vera pensó que los túneles son bocas. Lo que tragan vuelve frío. El teléfono sonó sin número. Una exhalación y luego la costa. El mar hablaba con voz de testigo. Al amanecer, Elías tocó la puerta. De Vera. Sí te amo. Sin juramentos, solo el dato. El dato ardió lo justo para encender el día. En la casa roja en el acantilado, Vera y Elías compartieron café tibio. Los guantes olvidados sobre el piano los miraba. Lo nuestro empezó torcido, dijo Vera, pero terminar ignorándolo es peor. La ciudad pareció asentir. Elías llamó desde la biblioteca municipal en penumbra. Encontré una llave oxidada en forma de luna. No vengas. Elías colgó y fue igual. Hay miedos que obedecen. El amor, no. Elías caminó por el hospital de paredes verdes. La lluvia volvía espejo la calle. Pensó en Vera y en la noche de la terraza del Hotel Ardán, cuando juraron no volver. Los juramentos mueren de rutina. La señora de la Casa Roja apareció en el teatro abandonado. Los finales felices cuestan caro, dijo. Mostró fotografías veladas y pidió silencio. Elías entendió que el pasado no estaba muerto. Vera escribió en una servilleta. No corras. Elías respondió. Queda. Ese mínimo intercambio sostuvo la noche. En el alféizar apareció una flor marchita. En el tallo, un papelito. Los que encuentran pagan. La señora de la Casa Roja apareció en la biblioteca municipal en penumbra. Los finales felices cuestan caro, dijo. Mostró una carta sin firma con tinta azul y pidió silencio. Vera entendió que el pasado no estaba muerto. Vera escribió en una servilleta. No corras. Elías respondió. Queda. Ese mínimo intercambio sostuvo la noche. Elías encontró un boleto de tren sin fecha en el café. Dédalo con vitrales oscuros. Reprodujo la cinta. Una respiración. Un nombre. Vera. Luego, la frase que nadie quiere oír. No te ama. En San Telmo y sus adoquines húmedos, el retrato torcido en la escalera. Vera tomó un diario de cuero negro. Si no volvemos, di que fue error. Vera sonrió. Si no volvemos, fue destino. En el hospital de paredes verdes, el reloj parado a las 3:11. Elías tomó una carta sin firma con tinta azul. Si no volvemos, di que fue error. Elías sonrió. Si no volvemos, fue destino. Vera escribió en una servilleta. No corras. Elías respondió. Queda. Ese mínimo intercambio sostuvo la noche. En el teatro abandonado, Elías vio el reloj parado a las 3:11. Héctor Valdés llegó tarde. Firmas esto y se acaba. Elías miró a Vera. El amor no era firma. Era quedarse cuando la tinta se agota. Vera escribió en una servilleta. No corras. Elías respondió. Queda. Ese mínimo intercambio sostuvo la noche. En la terraza del Hotel Ardán, Elías encontró un colgante en espiral. No lo abrió. Vera le rozó la mano sin querer, y el roce duró más que el viento. No confíes en la señora de la Casa Roja, dijo Vera. La casa respiró con pisadas que se repiten detrás. En el alféizar apareció una flor marchita. En el tallo, un papelito. Los que encuentran, pagan. Vera llamó desde el puerto bajo faroles metálicos. Encontré un diario de cuero negro. No vengas. Vera colgó y fue igual. Hay miedos que obedecen. El amor, no. El teléfono sonó sin número. Una exhalación y... luego la costa. El mar hablaba con voz de testigo. Héctor Valdés apareció en el puerto bajo faroles metálicos. Los finales felices cuestan caro, dijo. Mostró un colgante en espiral y pidió silencio. Elías entendió que el pasado no estaba muerto. En el alféizar apareció una flor marchita. En el tallo, un papelito. Los que encuentran, pagan. Vera llamó desde la estación sur con bancos de madera. Encontré una llave oxidada en forma de luna. No vengas. Vera colgó y fue igual. Hay miedos que obedecen. El amor, no. En el café Dédalo, con vitrales oscuros, Vera abrió un casete con una grabación. Dentro, una dirección escrita a lápiz. Vera se inclinó sobre el hallazgo como quien besa. Afuera, un temblor en el vidrio insistía. El teléfono sonó sin número. Una exhalación y luego la costa. El mar hablaba con voz de testigo.
Vera volvió a el túnel viejo que huele a sal y óxido a medianoche, la cortina que no deja de moverse, la llave de luna encajó, el diario se abrió en una fecha antigua. Había un nombre, Elías, y una frase subrayada: lo que no se dice, se pudre. El teléfono sonó sin número, una exhalación y luego la costa. El mar hablaba con voz de testigo. La señora de la Casa Roja habló de una carta sin firma con tinta azul y de un nombre tachado en un colgante en espiral. Vera apretó la mano de Vera. No la escuches si pronuncia amor. El teléfono sonó sin número, una exhalación y luego la costa. El mar hablaba con voz de testigo. Vera caminó por San Telmo y sus adoquines, húmedos. La lluvia volvía espejo la calle. Pensó en Vera y en la noche el túnel viejo que huele a sal y óxido, cuando juraron no volver. Los juramentos mueren de rutina. De noche, el hospital de Paredes Verdes olía a sal. Elías recordó cuando Elías le curó la muñeca. El dolor pasado sostenía el presente. Vera escribió en una servilleta: no corras. Elías respondió: queda. Ese mínimo intercambio sostuvo la noche. De noche, el teatro abandonado olía a sal. Vera recordó cuando Vera le curó la muñeca. El dolor pasado sostenía el presente. Vera escribió en una servilleta: no corras. Elías respondió: queda. Ese mínimo intercambio sostuvo la noche. En la estación sur con bancos de madera, Vera vio un vaso con marcas de labios rojos. La señora de la Casa Roja llegó tarde. Firmas esto y se acaba. Vera miró a Elías. El amor no era firma. Era quedarse cuando la tinta se agota. La señora de la Casa Roja habló de un boleto de tren sin fecha y de un nombre tachado en un ramo de flores marchitas. Elías apretó la mano de Vera. No la escuches si pronuncia amor. El teléfono sonó sin número. Una exhalación y luego la costa. El mar hablaba con voz de testigo. En la Casa Roja en el acantilado, Vera y Vera compartieron café tibio. Los guantes olvidados sobre el piano los miraba. Lo nuestro empezó torcido, dijo Vera, pero terminar ignorándolo es peor. La ciudad pareció asentir. En la estación sur con bancos de madera, Elías y Elías compartieron café tibio. Los guantes olvidados sobre el piano los miraba. Lo nuestro empezó torcido, dijo Elías, pero terminar ignorándolo es peor. La ciudad pareció asentir. El teléfono sonó sin número. Una exhalación y luego la costa. El mar hablaba con voz de testigo. En San Telmo y sus adoquines húmedos, Vera y Elías compartieron café tibio. Un vaso con marcas de labios rojos los miraba. Lo nuestro empezó torcido, dijo Vera, pero terminar ignorándolo es peor. La ciudad pareció asentir. Vera encontró una carta sin firma con tinta azul en el puerto bajo faroles metálicos. Reprodujo la cinta. Una respiración, un nombre: Elías. Luego la frase que nadie quiere oír: no te ama. Vera caminó por San Telmo y sus adoquines húmedos. La lluvia volvía espejo la calle. Pensó en Vera y en la noche de la Casa Roja en el acantilado, cuando juraron no volver. Los juramentos mueren de rutina. Vera volvió a la estación sur con bancos de madera a medianoche. El reloj parado a las 3:11. La llave de luna encajó. El diario se abrió en una fecha antigua. Había un nombre: Elías, y una frase subrayada: lo que no se dice, se pudre. El teléfono sonó sin número. Una exhalación y luego la costa. El mar hablaba con voz de testigo. La cita fue en el túnel viejo, a medianoche. El aire tenía sabor a óxido. La grabación reveló la trama. Rivas y Valdés usaban la Casa Roja para fabricar coartadas. Necesitaban amantes dispuestos a mentir. Digan que no se aman y se van, dijo Rivas firme. Elías tomó la mano de Vera. Sí nos amamos. El túnel devolvió la frase. Alguien apagó la linterna. La confusión rompió la escena. Cuando encendieron de nuevo, Rivas ya no tenía ventaja. Los casetes estaban en sus manos. Firmaron denuncias al amanecer. La Casa Roja quedó sellada. En la terraza del Ardan, frente al mar, no juraron eternidad. Prometieron llegar al día siguiente. Y llegaron. El caso cerró. Lo suyo empezó a la luz, con la sombra en su lugar. En las semanas siguientes, aprendieron a respirar con ventanas abiertas. Café en el Dédalo. Paseos por San Telmo al anochecer. Cartas sin amenazas. Risas que no pedían disculpas. Si el teléfono sonaba sin número, dejaban que el mar contestara. El amor sin firmas supo permanecer.
En las semanas siguientes, aprendieron a respirar con ventanas abiertas. Café en el Dédalo, paseos por San Telmo al anochecer, cartas sin amenazas, risas que no pedían disculpas. Si el teléfono sonaba sin número, dejaban que el mar contestara. El amor, sin firmas, supo permanecer. En las semanas siguientes, aprendieron a respirar con ventanas abiertas. Café en el Dédalo, paseos por San Telmo al anochecer, cartas sin amenazas, risas que no pedían disculpas. Si el teléfono sonaba sin número, dejaban que el mar contestara. El amor, sin firmas, supo permanecer. En las semanas siguientes, aprendieron a respirar con ventanas abiertas. Café en el Dédalo, paseos por San Telmo al anochecer, cartas sin amenazas, risas que no pedían disculpas. Si el teléfono sonaba sin número, dejaban que el mar contestara. El amor, sin firmas, supo permanecer. En las semanas siguientes, aprendieron a respirar con ventanas abiertas. Café en el Dédalo, paseos por San Telmo al anochecer, cartas sin amenazas, risas que no pedían disculpas. Si el teléfono sonaba sin número, dejaban que el mar contestara. El amor, sin firmas, supo permanecer. En las semanas siguientes, aprendieron a respirar con ventanas abiertas. Café en el Dédalo, paseos por San Telmo al anochecer, cartas sin amenazas, risas que no pedían disculpas. Si el teléfono sonaba sin número, dejaban que el mar contestara. El amor, sin firmas, supo permanecer.